Liðið voru fyrirleikin í 8. og 9. sæti deildarinnar en Fjölnir hafði gert jafntefli fyrstu tveimur umferðunum á meðan FH uppskar sigur og tap. Á 37. mínútu átti Torfi Tímóteus Gunnarsson laglega sendingu inn fyrir vörn FH á Birni Snæ Ingason sem kom gullklæddum heimamönnum yfir. Staðan var 1-0 í leikhléi en snemma í seinna hálfleik náði skotinn Robbie Crawford að jafna metin fyrir gestina. Aðeins 6 mínútum síðar skallaði Þórður Ingason, markvörður Fjölnis, boltan beint fyrir fætur færeyingsins Brands Olsen sem afgreiddi boltan meistaralegi netið og kom FH yfir 2-1. Á 85. mínútu náði Þórir Guðjónsson skotið að marki eftir frábæran undirbúning Ingimundar Níels Óskarssonar sem var þá nýkominn inn á sem varamaður og skot Þóris hafnaði netinu. Staðan orðin 2-2 en á 90. mínútu leiksins fengu FH einhver aukaspyrnu. Upp úr henni skallaði Pétur Viðarsson boltan í netið, en varnarleikur Fjölnis fær líklegast ekki háa einkun í markinu. Þetta reyndist lokamarkið og niðurstaðan 3-2 sigur FH í dramatískum leik. Hornspyrnu og eftir hana skallaði Haukur Páll Sigurðsson fyrirliði Vals boltan í markið og kom Val í 1-0. Þannig var staðan í hálfleik en á 70. mínútu átti Valur fína sók. Lauk með því að Sigurður Egill Lárusson afgreiddi boltan í netið og virtist hafa gert út leikinn fyrir Val. Staðan 2-0 en eftir hornspyrnu fylkismanna 5 mínútu síðar varð aðgangurinn á teiknum. Hákon Ingi Jónsson var ákveðnar á boltan en Anton Ari Einarsson markmaður Vals og minnkaði muninn í 2-1. Tveimur mínútu fyrir leikslok lék svo Emil Ásmundsson með boltan fyrir utan teig Vals áður en hann lét skotið ríða af. Boltinn fór að varnarmanni og inn 2-2 og það urðu úrslit leiksins á Hlíðarenda. Ég bara mjög stoltur af strákunum að lenda 2-0 undir hérna með útivelli. Viðureglíðana á Samsung vellinum var frábær skemmtun frá upphafi til enda. Þórarinn Ingi Valdimarsson lék sinn fyrsta leik fyrir Stjörnuna og hann var ekki lengi að stimpla sig inn þegar hann skoraði fyrsta markið á 14. mínútu eftir sendingu frá Þorsteini Má Ragnarssyni 1-0. Aðeins forsmekkurinn af því sem kom að skildi. Á 32. mínútu fengu Víkingar vítaspyrnu eftir brot á Sölva Geir Ottesen. Hollendingurinn Ríkti Vorte skoraði á spynnunni og jafnaði metin fyrir gestina 1-1. Fjórum mínútur síðar fengu stjörnumenn víti eftir brot á Óttari Bjarnar Guðmundssyni. Hinn sparkvissi Hilmar Árni Halldórsson var ekki vandræðum með að skora, staðan 2-1 fyrir stjörnuna. Víkingur jafnaði metin á 58. mínútu. Ríkti Vorte átti þá gott skotamarki. Arthur Ingi Kristinsson hirti frákastið og jafnaði metin 2-2 vel gert. Garbaðingar fengu aðra vítaspyrnu á 64. mínútu eftir brot á Guðjóni Baldvinssyni. Hilmar Árni framkvæmdi spyrnuna og skoraði 3-2, hans fimmta mark í deildinni, hann marka hæstur. Víkingar voru ekki hættir. Alex Freyr Hilmarsson fékk vítaspyrnu í uppbótartíma og Ríkti Vorte jafnaði metin 3-3, ótrúlegur leikur. Víkingar ósigraðir í deildinni með 5 stig í fjórða sæti. Stjarnan með 2 stig í 9. sæti. Fínt að fá þetta setna.